Kardom, pini nelitum ASDC West Karbi Anglong District pen isi pherangke amei tongsekot pen kephapon along nangchetongdun apot pherangke abitung akehai atum aphan kachoro pajirlo. Pen nelitum dak pini chetong lake pu Ramsing Ronghang, ex-CEM Karbi Anglong Autonomous Council. Lapen ke nelitum West Karbi Anglong District ASDC in charge iklo. Nelitum along do Harsing Teron akehai, Central Committee member ASDC. Pen ke District Committee member akehai Sondro Sing Dera, pen ke dak Kopili constituency korte lo pu Joysing Kro, neli ke Sarsing Engleng, dak West Karbi Anglong District President. Lasi jasemet nelitum pherangke amei kepha abang lahenlo je non hetjong Assam cabinet along pen isi alam keklang pu kapaklang. Jayanta Malla Baruah alangli ba Assam labangso Legislative Assembly along Parliamentary Affair Minister. Si alangli pulo je Karbi Anglong Autonomous Council pen 131 a teachers atum aphan appointment kipi abang ke lake chokche. Kopima lake Assam cabinet pen prior approval en-e. Mate Assam government pen approval en-e aphrang sita appointment pidet. Si non abang nelitum ya sita 131 a teachers aphan ke nelitum approve detlo, asakori provincialize aphan sita non pen ephrang an abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum lason klemkledet nangji. Pen alangtum appointment piji pusita Assam government pen approval endet aphitsi dak ke appointment pinai pusi alanglitum kacheperai pusi kapangdak. Lasi Jayanta Malla Baruah alangli kaningje laso alamthe aphuthak nelitum ASDC ahin pen labangso ke ingtang rak pen nelitum khamkhelo lapen ke khindelo. Kopima 1995 aningkan MOU chetokdet pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan education aphuthak la-an sose jakong nangpilo puchot kali. District Council amahang thekdet pen amatsi education la primary level an abang ke lake inherent subject pusi nelitum chinilo. Si LP school an abang ha District Council pu dobom ahut ta school labangso kekim permission, recognition, provincialization lapen ke ha teachers appointment kipi ka-transfer kadokave anta council arideng si jakong do. Lasi laso ajakong aphan la-an sose pathe thusi 95 aningkan ASDC, KSA, KNCA pen kachetok a-MOU along abang ako puthot Sixth Schedule a-Constitution amendment thusi haladak para 3A 1D alongsi tokthudaklo, Constitution amendment lo, je para 3A 1D of the Sixth Schedule to the Constitution of India empowered the Karbi Anglong Autonomous Council to make law pusi pudet ladak in respect of primary to secondary education pusi hadak mention pemelo ke Constitution alongsi, Constitution amendment do-etlo. Lapen general education abang ke up to college level anta executive a-power ke Karbi Anglong Autonomous Council aphansi mane transfer etlo. Apotsi labangso 95 a-MOU abang ladak isi pulo, whereas the Assam Legislative Assembly, vide its resolution dated 12 April 1995, adopted and approved the aforesaid Memorandum of Understanding pusi pulo je la MOU along kachetok agreement abangthu ke Assam Assembly along ta latum chepa-approve thu-etlo. Resolution ta dolo 12 April arni. Laso department thomkep kopima MOU along kedo ajakong an abang ke nelitum la-an sose la MOU along kachetok ateng pen chekroilo pusi Assam cabinet along ta chepa-pass etlo. Resolution ta dolo, OM ta paklang-etlo, OM alo mata lahenlo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council pen Education Department, LP, ME punon, High School punon, Higher Secondary School punon, dak kenangsot ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council atum appointment kipi abang anta Assam a-cabinet ba Assam government approval hang nangji pu ke labang ke alanglitum Assam asorkar atum Karbi Anglong along non kangni phrong a-government atum kachari kethekthe along advantage endunsi pokpi pen nangkeber lapen ke ilitum kachelongtang a-Sixth Schedule ajakong, Autonomous Council ajakong aphan nangkaphalangno lapen ke nangkithi akamsi alanglitum labang ke keklemlo. Lasi Autonomous Council aphan itum chiningriji abang ke lahenlo je party alam abang le kaprek sita, badu party le ladak Autonomous Council chari pusitame ilitum kachelongtang ajakong ateng pen jakong kacheharjakji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta nelitum ahin pen chiningrilo. Lapen Karbi Anglong pen kehaidun dak MLA bangphli do. Laso MLA bangphli atum pusitame Assembly along any state government atum dak Autonomous Council a-functioning along nangka-interfere dun akam do-an abangphu ke alanglitum haladak state a-cabinet along alanglitum oppose nangji lapen ke protest nangji pusi nelitum alanglitum aphan choningri dun. Lasi neli ahin pen la-ansi jai pon chotpo pen akaprek alam an abangke non suputhak kenangsot sot pu nelitum in charge do, akehai Ramsing Ronghang, alangli ahin pensi ako puthot kaningje thuji aphan neli choningri pon-iklo.